Радон хатт та Цхинвалы районы культурӕйы хайад равдыста егъау концертон программӕ. Зард ӕмӕ кафты сӕхи равдыстой районы алы культурӕйы хӕдзар дӕр. Бӕрӕг уыд, иууылдӕр сӕхи дзӕбӕх кӕй бацӕттӕ кодтой. Сывӕллӕттӕ сӕ алы фезмӕлды дӕр бавӕрдтой сӕ курдиат ӕмӕ сӕ уд. Симды уӕздан зӕлтӕй байгом концерты программӕ. Сывӕллӕттӕ зарыдысты райгуырӕн бӕстӕ рӕсугъд ӕрдзыл, фӕлӕ ныййарӕгмӕ уарзондзинад сӕ аивады ахста фыццаг бынат. Фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты дайрацӕгъдджытӕ дӕр, сӕ аив цагъдӕй дисы ӕфтыдтой сценӕмӕкӕсӕджы. Сӕ аивад равдыстой районы хистӕр кары артисттӕ дӕр, сыхӕс кодтой зарӕг «Мӕ Ирыстон». Ирыстон галатата, нӕ бавдыстон сӕтты, нӕ бавдыстон сӕтты. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты. Концертон программӕ срӕсугъд кодтой чысыл инсценировкӕтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхи фӕлвӕрдтой алы ролты ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кодта. Иудзырдӕй мадзал рауад цымыдисон, сывӕллӕттӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой тынг хорз. Чертхъоты Регинӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон.